Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһитини кытары Андросова Ганна уонна кыыһым Камилла. Бүгүн биһи эһиэхэ маннык папье-маше техникатынан эһиэхэ маннык снеговик оҥорон көрдөрүөхпүт. Папье-маше көмөтүнэн маннык фигуралары оҥоруохха сөп. Бу маннык папье-маше оҥорорбутугар биһиэхэ кумаахы, фольга, влажная салфетка, кыптыый, краска наада буолар. Билигин биһи кумаахылыахпыт. Онон наада того холобура кумаахылар ылабыт, эмтэбит. Имитэ олорор. Имитэбит. Фольганлабыт. Любой кумаахылыахха Маннык шарикка. Шарик. Клейбитин холбуубут. Папье-маше олус боростой. Ким баара начаас фигуркаларын оҥоруон сөп, елочные игрушкаларын оҥоруохха сөп. Дед Мороз Снегурчика оҥоруохха сөп, хаарчааналаах чысхаан. Раса бытыыккаларынан оҥорбутум. Иһэ буллаҕына туһа-тоһоох кумаахылар иһимиллибиттэрэ. Чысхааннаах хаарчаананы олох один в один оҥоро сатаабытым. Хаарчаана матаак билигин бүтэ илик, өссө даҕаны оҥоһуллара элбэх. Бу чысхааны буллаҕына маай ыйтан быһа оҥоро сылдьабын. Иллэҥ кэммэр олох туох иэйиим киирдэҕинэ диэххэ дуу, оҥоробун, а так наһаа күүспүнэн күүспүнэн оҥорбоппун. Клей сылыйда. Манан клейдээн кэбиһэбит. Сыклыйдык. Сүтүк ыйбатах буолар. Дьоннор буллаҕына мээнэ көннөрү аразы маассатын иилэллэр, но мин ону сөбүлээбэт буоламмын маннык гынабын эбээт. Маны хайдан миэхэ биэрэ олороҕун? Маннык туттардахпытына ордук үчүгэйдик сыстар диэн бэлиэтии көрбүтүм. А так бэйэм кыра дьаммын туохха даҕаны үөрэммэтэҕим просто десакка десакка заданиелары биэрээччилэр дии Саҥа дьылга ону-маны оҥоруҥ диэн аны бастакы Саҥа дьылга Дед Мороз оҥорбутум баатаннан онно наһаа сөбүлээбитим бэккэ табыллыбыта ол кэнтэн маннык Дед Мороз Снегурочка иһин оҥорор буолбутум Чысхаан Харчаана. Бу уже бэлэм маны билигин массатын иилэбит. Бу массаны буоллаҕына тугунан оҥорбуппунуй диэтэххинэ, бу манна сыалай биир сымыыт ячейката туттубутум. Онно онно итии итии оргуйбут ууну ылан кутан кэбиһээн биир күн хоннороҕун. Онно ПВА клей төһөнү баҕарар гынан кутан кэбиһэҕин. Элбэҕи куттаххына кырдык кытаанах оҕус буолуон сөп. Онон пиччаакка таһуох үлэлиир ордук үчүгэй. Ордук чувствуется. Биир күн туруораҕын ууга. Потом уутун дэлби ыган кэбиһэҕин. Ыган бараҥҥын блендердыаххын сөп, ону блендердыырбын ордук сөбүлүүбүн. Оччоҕуна маннык сымнаҕас, комучига суох буолар. Ону маннык гынабыт. Кэмнээҕин миэхэ. Эһээлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр снеговик бэлэхтээбиппит маннык оҥорон Дьиэт хаарчааналаах чысхаан оҥорон бэлэхтээбиппит. Онон самый лучший подарок сделано своими руками дииллэр дии. Кыыһым кыра эрдэҕиттэн наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур, алта саастаах оҕо курдук уруһуйдуур диэбиттэрэ үс саастаах артаҕына. Кыра эрдэҕиттэн үчүгэй баайтык кырыйар, мелкай моториката үчүгэйдик хайдыбыт буолан үчүгэйдик оҥорор. Оҕобун кытары бииргэ маннык үлэлээн общий язык буолаҕын. Оҕо даҕаны оҥорон астынар, эбиитин эбээлэргэ, эһээлэргэ бэлэхтиэххэ сөп Саҥа дьылга. Папье-машеттан ураты биһиги өссө мин сэттигэбин маскарад оҥорооччубут саакка эмиэ табыллааччаҕай. Бу буоллаҕына икки күн идеальныйдык хатар, икки күн үчүгэйдик хатар. Уонна хаппытын кэннэ шкуркалыахха сөп. Мин бэйэтинэн хааларын ордук сөбүлүүбүн. Ордук жизненный оҕус буолар диэххэ дуу. Табылыннаҕына оҕо маннык папье-машинанан ол бэһээк үчүгэй баайдык табылыннаҕына оҕом наһаа үөрэр дии Камила. Оҕом баҕарбыт баҕа санаатын толоробут эбэһээт бу холобура куоскабытыгар орон оҥорбуппут, таҥаһын оҥорбуппут, өссө бачыыҥкатын тигэн биэрбиппит. Оннук даҕаны элбэх атын оонньуурдары эмиэ оҥорбуппут. Холобура куклалол таҥастарын, дьиэтин, дьыбаанын, иин бартын воплощайдаабыппыт. Холобура, Инстаграмҥа олорон фартук көрдүм. Онно ылан икки фартук тигэн кэбиспитим. Современный стиллээх. Эһиги эмиэ инник же мин курдук фартук эмиэ тиктиэххитин сөп. Бу снеговикпыт бүттэ. Бу маннык үчүгэй баайы буолла. Ди Камила. Бу снеговикка биһи тугу эбэн биэрэбитий? Шарфик. Шарфикпытын хайдах онноххунабыт? Красный. Так, биһи салфеткалабыт. Так, салфеткалабыт. Бу үчүгэйэ диэн олоххо икки күн, биир күн иин сутканан хатар буолан оҕоҕо олус табыгастаах буолар. Үчүгэй баҕайы материал наһаа сөбүлээн туттабыт дии. Онно бу мантыкабытын илиибитин кырдык инчитэн баран, илиитэн баран, маннык көннөрүн биэрдэххинэ өссө гладкай буолар. Пос хаппытын кэннэ маны шкуркалаан биэриэххэ оччоҕуна өссө үчүгэй буолар. Мин манныгын ордук ордоробун. Дик ордоробут Так, библин кчый аҕыйах ууга ПВА клеебэбит. Так, вот, кутабыт. Папье-машеҕа өссө эбии ватные кытары буккуйан оҥоруохха сөп. Холобура, ватаннан шляпалаан биэриэххин сөп. Блин, маны ылабыт, онон уугайыман кэбиһэбит. Клейдаах ПВА-лаах ууга. Гыбыт. Холобура, ПВА клей сытаһоох, ол иһин более гипоаллергенный диэххэ сөп дии. Оҕолорго олус табыгастаах. Так, чөй баатык иилэбит уонна формалаан биэрэбит. Оннук же хатар. Хайдах формалыаххын баҕарар гынан. Снеговик буолла таҕыста. Сутканан хаппыт снеговикпыт бу баар. Аны хайдах оннан краскалыыр дии? Биһиги краскабыт акриловай краска диэн буолар, ол ордук сөбүлүүбүн. Гуашь буоллаҕына чаҕай илиитинэн тыттаҕына тыттаҕына краската бара сылдьар диэн бэлиэтии көрбүтүм. Бу маасса олох краскалыырга олох табыгастаах. Снеговик маҥан буолар, аны шарфика кыһыл диэтим дии. Ыраах оҕусулукка. Өссө илтэн биэриэххэ сөп. Оччоҕуна иһигэр шкуркаламматах өттүгэр иһирдьэ киирэн биэрэр. Бу манна фантазия ынырыктык сайдар, мелкай моторикалар сайдар, оҕоҕо да бэйэтигэр интириэһинэй. Бу краската олох үчүгэй олорон эрэр. Бу снеговик бэлэм буоллаҕына биһи кимиэхэ биэрэбитий, Камила? Кимиэхэ бэлэхтиибитий? Я хочу учителю подарить. Учитель көрдөҕүнэ наһаа үөрэрэ буолуо дии. Холобура, бу снеговиги сахалыытыннан оҥоруохха сөп. Чороонноох гынан оҥоруохха сөп. Оннук хахалыын ылалларын эбээлэр наһаа сөбүлүүллэр дии холобура. Бу техниканнан ваза оҥоруохха сөп, иһит оҥоруохха сөп. Хорохтор туалетный бумаганы тутталлар. Туалетный бумаганы эмиэ еще баатык тахсар. Олох Зева эмиэ тутталлар. Зева туалетный бумаганы тутталлар. А так мин оннуктан көрөлүппүт. Оҕобор бу маннык көмөлөһөн биэрэбин, бу хаалбытын. Бу материала олох боростой буолан доступный буолан киһи ылла да харазын оҥоруон сөп. Клеера надо диэбит курдук. Оҕолор өр биир сиргэ сатаан олорботтор дии холобура ону бу маннык техника ор түргэн буолан кинилэр түргэн оҕустук ылынаннар оҥоро охсоннор дуоһуйа астыныахтарын сөп. Бибиһисни маннык буолан эрэр бу. Былырыын куобах ылата дии. Куобахпаат оҥортообуппут. Маннык улахан куобахтарын оҥортообуппут. Онно өссө Үрдэл паркаҕа конкурс буолбута дии. Мой динозаврик диэн быһалаата. Динозавры оҥорон бастакы миэстэ буолбуппут. Наһаа табыллыбыта, түргэн баайдык оҥоһуллубута эмиэ. Аны үчүгэй баайы конкурска кыттан үчүгэй баай приз ылбыппыт. Бэйэбит элбэх конкурска кыттааччыбыт. Уруһуй конкурсугар хаамай элбэх быһыылаах дии Камила. Төһө баара улахан размердаах оҥорукка сөп, холобура коробканы хаалаан баран үрдүнэн папье-машинанан буруйуохха сөп. Һэм биир үчүгэй баатык хатыаҕа. Холобура, ковид бириэмэтигэр дьиэҕэ олорбуппут дии. Ол, ол бириэмэтигэр биһиги уонтан тахха конкурска кыттыбыппыт, уруһуй куонкуруһугар. Барытыгар миэстэлэспиппит. Онон дьиэбитигэр иһин туох оҕустук олорбут. Дии Камилла, хаайтаран олорботох курдук буолбуппут. Ону-маны гынарбыт элбэх буолар. Холобура, оҕо телефоҥҥа олоруон оннугар бу маннык папье-машинанан фигуркалары оҥоруохтарын сөп. И оччоҕуна оҕо холобура ийэтин кытары ийэтигэр аҕатыгар чугас буолар. Бэргэһэлээн биэриэххэ сөп, ол бэһээ киһи тутан турар гыныахха сөп. Холобура, холобура, ватаннан эмиэ оҥорооччубут. Но больше папье-маше ордук чугас эбит диэн. Өссө биир интэриэһинэй оҥоһукпут биһиэнэ бу шкатулка хаарчаана буолар. Биһи бу манна конкурска кыттыбыппыт, кыттарга оҥорбуппут. Ааһа, бу арыйдаххына буолуо. Биһи буоллаҕына былырыын бу шкатулкабыт елканныгар турбута. Иһигэр кэмпиэт симпиппит. Конфеттиктар симпиппит. Холобура, круглый год туһаҕа турар диэххэ бу буоллаҕына бэйэтэ оҥоһуута диэн бытыылка хаата, кыччаабыт юбка, эргэ куукула Онон оҥорбуппут. Аһаа, таҥаһын тикпиппит. Аһаа, чуба буолбут. Аны блин хараҕын оҥоробут. Ылабыт, сабан кэбиһэбит. Акриловая краска үчүгэй диэн түргэн баайдык хатар. Мурнутунан гыннаххыныта. Кэбиһэбит. Акриловай красканы сөбүлүүрүм диэн тоойдоххуна яркай, насыщенный түргэнник хатар. Оҕо туттарыгар да үчүгэй курдук. Бэйэ-бэйэтин кытта начаас буккуһан хаалбат. Аха, блин, буллаҕына пуговицатын краскалыыбыт да Камила? Оо, наһаа үчүгэй буолла. Бүттэ. Ыллабыт. Холобура, оҕо маннык оҥороруттан мелкий моториката сайдар, усидчивай буолар диэн бэлиэтии көрдүм. Холобура, урокка мэниктээбэккэ усидчивайдык олорор. Бу снеговикпыт бүттэ. Хаттаҕына өссө маннык таһынан барбыттарын сотон биэриэххэ сөп. Киэргэтэн биэриэххэ сөп хаттаҕына. Это почти хаппыт Бу папье-маше уопсайынан туһата диэн оҕо холобура усидчивай буолар. Мелкая моториката сайдар, истиннигэс буолар диэххэ сөп. Холобура, Камила кыптыйынан хаашыдык туттар. Хараазылан бартын чик-чик-чик кырыйан кэбиһэҕин дии Камила. Күндү төрөппүттэр эһи эмиэ биһи курдук маннык фигуркалары оҥорун, оччоҕуна эһиги биир интэриэстээх буолуоххут, сайдыылаах, сатабыллаах буолуоххут.